Tērā tetahi o ngā tino tukinga NRL ka tau mai ki Aotearoa hei te tau e tū mai ne. Ka tū ngā tukinga NRL Allstars ki waenga i ngā kapa Māori me Ngā Iwi Moemoeā ki Rotorua hei te tau mano tekau mā toru. He tino wikitōria tēnei mo te Rīki Māori kua roa e akiaki ana kia tū tēnei kēmu ki Aotearoa i a rua tau. Kua hona mai a he mana wāka mema o te poari whakahaere i a Rīki Māori. Kei taku rangatira, he mana tēnā koe. Tēnā koe tīmumau, o tira tēnā koe tau e mātaki mani. Kua roa koutou e karangahia ana kia hoki mai, kia hara mai tēnei kēmu ki Aotearoa, ko whaihua a koutou nā akiaki? Ai, e tino tika tēnā, e taia e tau i te Māori, te tāpirati, te manakitanga, te tautoko te iwi take o Aotearoa, ara te iwi Moemoeā. Ko tā rātou hara mai ki konei, kua whakahonole hia tau i te Māori, ko rātou ko hara mai ki konei, ki te tautoko, ki tā whina i tō tāua iwi Māori. E pāna ki nā tikana, me nā pōhiri ko tēnā skiruna i a tāua, i mo te timatana o nā tākaro, ka riroke ko te haka. A tāua i te haka, me nā haka tūturu a te iwi Moemoeā, hei timata i te tākaro, ko tō tāua ihi, ko tō tāua wehi tēnei, he Māori tātou, kua whakahonore hia te hara mai tana o te iwi, take ki konei, ki Aotearoa a te rātou. Suarua, rātou nā tuakana, tīmumau. E ai ki te kōrero mai a tā Toby Curtis i te pōhiri i tāta nei. Kua kotahi mano tauke te iwi take e hiko ia nei te whenua Aotearoa, tātahano tātou ka tae mai ki Aotearoa, me ki warurau tau timuri. Nā reira, kanu hoko rātou hei tuakana, nā ko tāu hai taina, ka tikatanu me mihi atu ki a rātou.